Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih nih vel le daihnak in pe ko hna seh. Nihin cu Kidron varek kong zoh in thlarau thazaang la hna u sih. Baibal ca rel hna u sih. Lai Baibal thiang in kan rak rel lai. Johan dal 18 caang khatnak. Jesuh nih hi bangin thla a cam dih hnuah a zultu hna he khan Kidron varek ralchan ah an kal. Cuka ah cun dum pakhat a um i cu dum chungah cun Jesuh le a zultu hna cu an lut. Lai Baibal Thiang nih Kidron cu varek horkuang, tiva le tivarek tiah a phunphun in a chim. Nain Hebrew Baibal nih cun Kidron Nahel tiah a ti peng. Jerusalem pawngkam kongkau ah Nahel tiah an chim ahcun Kidron varek a si tawn. Kidron Nahel cu Biakam Hlun ah voi 11 a cuang i Biakam Thar ah voikhat a cuang. Johan 18 caang khatnak hi Biakam Thar ah awikhat te a cuannak a si. Kidron Nahal Baibal ah a cuannak pawl zoh in thlarau thazaang la ṭi hna u sih. Kidron cu Jerusalem khua ri khiaktu a si. Kidron cu a nak ti le a hunnak tinak a si. Nahel ti cu varek tinak a si. Varek cu Chin Dictionary nih ti a luan lonak tikuang a si a ti. Ramri ah a ummi horkuang a si caah a kokek sinak in Kidron varek cu Jerusalem ralvengtu a si colh. Hlanlio minung hna nih an khua himnak le ralkhamnak ah ralhruang cu an sak tawn i cu ralhruang hmai ah cun horkuang an cawh. Kidron cu minung cawhchommi horkuang a si lo. Jerusalem khuathiang a himnak dingah Pathian nih a sermi kokek ram ralkhamtu horkuang a si. Hlan ahcun Judah ram chungah a luangmi tiva a rak si. Siangpahrang Hezekiah chan ah Jerusalem cu Assyria nih kulh in tuk a timh. Cucaah Assyria ralkap an rat tikah ti hmu hna hlah seh tiah ram chung i a luangmi tiva Kidron cu a ti hna an pheh khan. Chanrelnak pahnihnak dal 32 caang li ah cu kong cu kan rel i hi Baibal caang ah hin Kidron ti a min cu a cuang lo nain Nahal tiah a cuang. Cucaah hrilhfiahtu cheukhat nih hi tiva hi Kidron tiva a si tiah an ti. Cu hnu ah cun Kidron cu a rocarmi varek a si. Khuasik thla ruahsur caan lawngah Kidron ah ti a luang. Kidron cu ramri ah a um. Nichuahlei Jerusalem ramri khiaktu a si. A horkuang a thuk, ti a zawi lo. Nain Kidron cu Jerusalem caah kokek ralkham piaktu a si. Kidron cu thihnak le nunnak ri ṭhentu horkuang a si. Kidron varek tan in varal kal cu Jerusalem chuahtak a si. Kidron varek ti Baibal ah voikhatnak a cuannak cu Samuel pahnihnak dal 15 caang 20 le caang thum ah a si. Hihi pa le fa lakkar ah i dohnak, thah i timhnak le bawi ṭhutdan i cuhnak kongkau he pehtlai in Kidron tiva cu Baibal ah a cuang hmasa bik. Absalom nih Judah siangpahrang si a duh caah dohtlennak a thawk i David cu a bawi ṭhutdan a chuh. Cu tikah David cu himnak hmuh awkah Kidron varal ah a zam. Simei timi nih David cu chiat a rak ser. Cucaah Solomon cu siangpahrang a si tikah Simei cu a thawh i Jerusalem chuahtak in Kidron varal ah na kal ni cu na thih ni a si lai tiah ralrinnak a pek. Siangpahrang pakhatnak dal hnih caang 30 le caang sarih ah kan hmuh. Simai cu Jerusalem ah him tein a um. Sihmanhsehlaw Simai cu a tlimi a sal pawl va tlaih ṭhan awkah Kidron varal ah a kal i cucu Solomon nih a theih tikah a biakam ning bantuk tein Simai cu a thah. Kidron cu himnak le himlonak rikhiaktu a si. Velngeihnak le zaangfahnak velchum ri kulhtu a si. Kidron cu hnonmi le hmunthur hlonhnak hmun a si. Milem le sesel biaknak thilri pawl an pumhnak, an khangh hnanak le an hlonh hnanak hmun a si. Uktu ṭhalo an bawi tikah Jerusalem chungah hin milem le sesel cu an rak biak hna. Asinain Bawipa hmaika ah dinnak a tuahmi siangpahrang ṭha an hun chuah tikah siasal biaknak cu an doh. Asa siangpahrang pa cu Bawipa hmaiah dinnak a tuahmi a si i siasal biaknak cu a doh. Asa i a nu hi nu pathian Asherah a biami a si. Asa nih a nu cu siangpahrang nu sinak in a phuah. Cun nu pathian Asherah milem cu Kidron tiva ah khan a khangh. Siangpahrang pakhatnak dal 15 caang 13 ah kan rel. Cu bantukin siangpahrang Hezekiah zong nih a tuah ve. ve. Hezekiah nawlpeknak in Bawipa biakinn chung i thurhnawmnak an hmuhmi vialte le Jerusalem chung i a ummi siasal biakṭheng vialte le zihmui khanghnak vialte kha an lak hna i Kidron ah cun an hlonh hna. Chanrelnak pahnihnak dal 20 le dal 9 in dal 30 ah Hezekiah nih a tuah sernak cu kan hmuh. Cu bantukin siangpahrang Josiah zong nih Baal, Asherah le pathian deu hna biaknak thilri pawl cu Jerusalem biakinn chungin khan a chuahter hna i dip cikcek in a denter hna i Kidron ah a hlonhter hna. Siangpahrang pahnihnak dal 20 le dal 3 caang 4 in caang 12 ah kan rel. Tisicun Kidron cu Yahweh Bawipa Pathian biaknak he aa kalhmi milem, siasal thilri hna le hmunthur vialte hna hlonhnak hmun a si. Kidron cu thlan hmun a si. Thlan cu thihnak hmanthlak a si. Muihnak hmanthlak a si. Lungthin a mui, khuaruahnak a mui. Cucaah cun Kidron a nakmi ti asiloah a hunnak ti sullam ngeimi min an peknak cu si lai. Kidron horkuang cu hungco a si caah lungkua chung thlan sernak caah a ṭha ngaimi hmun a si. Kidron ah hin Absalom lungphun le thlan a um. Minthang hna dangdang thlan zong a um. Cun mi zapi thlan hmun zong a um ve. Mi zapi thlan hmun cu thihdan pekmi misual, vuinak man a ngei lomi mi sifak le ahoset ti hngalh lomi miruak vuinak hmun a si. Siangpahrang Josiah chan ah dip cikcek in an denmi milem le siasal biaknak thilri hna i a dip pawl kha Kidron i a ummi mi zapi thlan ah cun an thlet. Siangpahrang pahnihnak dal 20 le dal 3 caang 6 ah kan rel. Kidron cu ti hna an chahpiakmi a thimi tiva a si. Cu pinah mithi hna dinhnak hmun zong a si. Kidron cu thihnak hmanthlak a si. Kidron cu thawngṭha ṭialtu nih min chim tlak ah an ruat lo. Kidron cu nichuahlei Jerusalem le Olive Tlang karlak ah a um. Kidron varal ah hin Gethsemane dum a um i Jesuh le a zultu cu Gethsemane dum ah an i tong tawn. Kidron varek cu awi tampi an tan. Sihmanhsehlaw mitkhat hmu thawngṭha tiah timi Matthai, Marka le Luka nih Kidron cu awi khat hmanh a min an chim lo. Johan nih awi khat te a chim. Biakam Thar zong nih Kidron cu a chim chap ti lo. Johan nih Kidron varek min a chimnak hnulei ah hin timhmi sullam a um kho. Kidron timi varek kong hi ruat hna u sih ti a kan duh caah a si. Ti a zawi lomi varek Kidron, himnak le himlonak ramri Kidron, hmunthur hlonhnak Kidron, thihnak hmanthlak Kidron, minchim tong lo Kidron, Kidron caah ruahchannak a um maw? A um ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawleicung a nun lioah a tan tawnmi varek a si. Cu pinah Kidron kong ah cun profet nih khuan chung cangmi bia a um. Kidron cu a ningpi in Bawipa caah hmunthiang a si lai. Biakam Hlun ah Kidron varek hmanung bik a cuannak Jeremiah dal 30 le dal 1 zoh u sih. Yahweh nih a miphun Israel he biakamnak thar a ser lainak kong a phuang chungmi profet bia a si. Kan Lai Baibal Thiang nih Jeremiah dal 30 le dal 1 cu phu thum ah a ṭhen. Phu khatnak cu Israel saltang kir ṭhannak a si, caang 1 in caang 14 tiang. Cun phu hnihnak cu Israel cung i Bawipa zaangfahnak tiah biatlang a pek i caang 15 in caang 30 tiang a huap. Cun phu thumnak cu Biakam Thar tiah biatlang a pek i caang 30 le caang 1 in caang 40 tiang a huap. Jeremiah nih Kidron tiva cu Biakam Thar timi biatlang tangah a chim. Jerusalem khuapi cu Bawipa upatnak caah sak ṭhan a si tikah miruak le hmunhnawm an hlonhnak horkuang kha a ningpi in cun Kidron tiva cung i a ummi vialte kha Bawipa ca i a thiangmi thil an si lai. Khuapi cu ṭheh i hrawh a si lai lo, tiah Bawipa nih a ti. Kidron cu a cheubang hmanh si loin a ningpi in Bawipa Pathian caah a thiangmi a si lai, tiah a ti. Van thar le vawlei thar ser si tikah Kidron cu hmunthiang lengmang a si ve lai. Cu pinah Kidron cu Muslim le Judah mi hna nih zapi thawhṭhannak hmun a si lai tiah an zumh. Biakam Hlun lei sanglei tiam cheukhat hna zong nih Ezekiel dal 30 le dal 7 caang khat in caang 14 ah Ezekiel nih a hmuhmi langhnak ruhro pawl cu thlarau nih an chungah a luhhnawh hna i Israel ralkap bu nganpi ah an hun i cannak langhnak kha hi Kidron varek ah hin a hmuhmi langhnak a si tiah an ruah. Ezekiel dal 30 le dal 7 caang 13 caang 14 rel hna u sih. Nan thlan kha ka hun hna i an chungin kan chuah hna tikah Bawipa ka si kha nan hngalh lai, maw ka mi hna. Hi tikah ka thlarau cu nan chungah ka chiah lai i nan nung lai. Kidron cu mi vialte i tluknak thihnak hmanthlak lawng si loin thawhṭhannak hmanthlak zong a si. Tiva cu minung nunnak hmanthlak a si. Kidron varek zong minung kan nunnak hmanthlak a si. Sualnak nih a nahtermi minung, velngeihnak lengah a ummi minung, Pathian biaknak he aa kalhmi minung, nung na buin mithi tiah ruah cangmi minung, thihnak, sualnak le thihnak hmual tangah a nungmi minung, mi nih zeirel lomi le min chim tlak ah ruah lomi minung, kannih vialte caah ruahchannak a um. Kidron varek cu Bawipa biakam thar ah Yahweh Pathian caah a thiangmi a si lai. Kannih zong cu biakam thar tangah cun Pathian mithiang kan si ko ve. Zeitindah kan si khawh lai? Jesuh Khrih pekmi ti kan herh. Jesuh nih hitihin a ti, Keimah nih ka pekmi ti a dingmi hna cu zeitik hmanh ah an ti a hal ṭhan ti lai lo. Keimah nih ka pekmi ti cu a chungah zungzal nunnak petu cerhtiput ah a cang lai. Johan dal li caang 15. Cun Johan dal sarih caang 30 le caang riat ah hitihin a ti, Keimah a ka zummi paoh cu a lung chungin tiva nung a put lai, tiah a ti. Nunnak cerhti le nunnak tiva cu Thiang Thlarau kha a chim duhmi a si. Nunnak ti a zawimi tiva bantuk kan si nakhnga Thiang Thlarau kan herh. Cu Thlarau cu na sinah Pathian nih umter ko seh. Nan dihlak sinah Pathian vel cu um ko seh. Amen.